Tere, kallid pealtvaatajad! Märkamatult möödas see spordihooaeg. Palju jõudu, kannatust, pisaraid oli, aega kasutust, sihikindlust oli panustatud nende trennidesse, võistlustesse, kõikide poolt. Me täname kõiki sportlaseid, lastevanemaid, vanaemaid, vanaisasid, treenereid, koreograafeid, kõiki abilasi, harrastajad, kes armastavad meie ilusat, võimatult ilusat ala iluisutamine. Дорогие зрители, закончился этот спортивный сезон, который потребовал много сил, времени, целеустремленности. Были слезы, соревнования, тренировки. Сколько много вложено в этот сезон. Спасибо всем родителям, спортсменам, бабушкам, дедушкам, просто сопереживающим. Все, кто любят наш наикрасивейший вид спорта – фигурное катание. Ja me alustame seda lõpuhooaja kontsertit и мы благодарим всех и начинаем наш завершающий сезон концерт. Клуб «Олимпик» выступает. Первыми открывают, esimesena esinevad algajad Aleksandr Denisenko treeneri poolt tantsuga Zootropolis. And we're turning the floor into a zoo. Need olid Aleksandr Denisenko algajate rühm. Aitäh nendele! Järgmisena esinevad olümpiaklubi Lõvikuningad, kelle treeneri juhatusel nad treenivad. Need treenerid on Ninen, Dalja Rozgoni, Jelizaveta Zorina ja Maksim Peki.
lõvikuningad. lõvikuningad. Olümpiaklubi treeneri Marika Lundmans. Algajad näitavad meile autode McQueen tantsu. Vroom, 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 I'm the queen. Vroom, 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 the race. Vroom, vroom, the racetrack king. Zoom, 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 I'm lightning clean. Vroom, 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 I own the snake. Ka-chow, ka-chow, can't hold me back. Vroom, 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 I'm on the track. Zoom, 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 the piston gleams. Vroom, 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 I am the dream. Starlights flashing, tires burn. Feel that speed on every turn. Track's my home, I live to race. Every rival I outpace. From radiator to Tokyo drift, I shift up high, I never lift. God taught me how to hug that line. Now the finish flag is mine. Vroom, vroom, I'm the queen. Vroom, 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 the racetrack king. Zoom, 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 I'm lightning clean. Vroom, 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 I own this thing. Ka-chow, ka-chow, can't hold me back. Vroom, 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 I'm on the track. Zoom, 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 the piston gleam. Vroom, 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 I am the dream.
Monika Lumas, algajad. Olümpiaklubi treenerite Jekaterina Vogin ja Valdis Mintals algajad näitavad meie tantsu Väike meri Neitsi. Tublid Väiksed mereneitsid ja ka jääl näete nende treenerit Valdis Mintals. Meil on ka väga tublid harrastajad ja nende treenerid on Darja Mitsjaga ja Aleksandr Denisenko tantsuga Rattade ulge.
need olid meie harrastajad. Treeneri Katerina Vogi rühm näitab meile tantsu Alice imede maal ja need on ka meie harrastajad. Jõudu jaksu! Ja meil on veel harrastajate rühm, keda juhendab Aleksandr Denisenko ja see on Kollide kompanii.
Aitäh teile, harrastajad! Ja järgmisena meile esineb spordirühm juhendavad Jelena Glebova, Jekaterina Vogi ja Valdis Mintovs, Alladin. Jätkavad samal teemal meie alles loodud uus spordipaar Amal Markus Saar ja Sofia Kazakova. Amal Saar. See oli nende esimene esinemine.
Aleksandr Denisenko rühm esitab meile tantsu Koko. What color is the sky? Ay, mi amor, ay, mi amor. You tell me that it's red. Ay, mi amor, ay, mi amor. Where should I put my shoes? Ay, mi amor, ay, mi amor. You say put them on your hand. Ay, mi amor, ay, mi amor. Make me un poco loco, un poquitito loco. The way you keep me guessing, I'm nodding and I'm guessing. Now count it as a blessing that I'm only un poco loco. Not so bad yourself, gordito. He's close. Find him. Just don't go crazy in the sense that you're not making. The liberties you take is my country. You are just un poco loco. We're looking for a living kid, about 12. Have you seen a living boy? Aleksandr Denisenko spordirühm. Täname teid! Oksana Ramonenkoval on algajate rühm. Tantsunimetus on 101 Dalmatia koera. Palju siis neid tuleb jääle, loeme kokku. We'll have a combination plantation where our population can grow. In this new location, our whole obligation will love our plantation home.
seekoerakesed. Ja nüüd Eesti meistrivõistluste osaleja, 2024 Tallinna meister, mitmekordne medalist Interklubi võistlustel, Marika Lundmans treeneri juhatusel, Marta-Liis Kuslak. You'll never know me every day. It's as if I play a part. Now I see if I wear a mask, I can fool the world, but I cannot fool my heart. Who is that girl I see? Staring straight back at me. When will my reflection show who I am inside? I am now in a world where I have to hide my heart and what I believe in, but somehow I will show the world what's inside my heart and be loved for who I am. Who is that girl I see staring straight back at me? Why is my reflection so I don't Ja see oli Marta-Liis Kuslak. Järgmisena meile esinevad Marika Lundmans treeneri, spordigrupp Hadja Peter Bennist.
oi kui ilusad haljad olid. Täname haljaid. Oksana Ramanjenkova, spordirühm tantsuga Laula. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dancing, dancing, holding, holding, stand on point. Treener Marika Lundmans, Disney printsessid.
ainult olümpiklubis on spordipaarid. Eesti noorte meistrid paarissõidus hooaja 24-25 aasta ISU ja klubi vaheliste võistluste medalivõitjad, Tallinna meistrid 2024, Maia Tšishkova ja Nikita Fedosov. Maia Tšishkova, Nikita Fedosov. Ja järgmisena tulevad treeneriks Sana Romanenkova, spordirühma õpilased. Rio. Beautiful.
ja jätkavad koondise tasemele jõudnud järgmised treeneriks Sanna Romanenkova õpilased Kelly Rassa, Agnesa Matisen, Marat Vasin ja Arina Vojevodina. Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams, through the palm trees, swaying in the breeze. I know I'm feeling so much more than ever before, and so I'm giving more to you than I thought I would. Don't know how it happened, don't know why, but you don't really need a reason. When the stars shine, just a thought of love, made to love each other, made to be together for a lifetime. In the sunshine, flying in the sky, I know I'm feeling so much more than ever before, and so I'm giving more to you than I thought I could do. Жилетку снимай. Фея. Положи туда, как мне. Täname esinejaid ja praegu finaaltantsus te näete kõike meie olümpikklubi rühmasid.
Suurimad tänud kõigile esinejatele ja me täname kõiki meie treenereid, kes valmistasid õpilasi. Jelena Glebova, Oksana Romanenkova, Yekaterina Boki, Valdis Mikals, Marika Lundmans, Darja Mitjaga, Aleksandr Denisenko, Ninen, Maksim Pekki, Irina Puhasor, Елизавета Зорина, Darja Rozgoni, Kaire Kullamäe ja mina, Jelena Gordela. Suurimad tänud kõigile! Sellega meie kontsert on lõppenud ja on lubatud kõigile jääle, eriti laste vanematele, miks mitte. На этом мы закончили концерт, и всем разрешено свободное катание и спортсменам, и особенно родителям. Всем спасибо!